Attention, we have a new scare leader, Randall Barnes. Slumber party. Never mind. No, aquí está, abuela. Aquí está. Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit those raindrops. All of my youngest some savages running your trap, hit you up with them packages. Rob you for bricks, finesse you for pounds. Hija, ¿qué tal tu primer día de clases? Estuvo bien, creo. No lo sé. Cuando ves a alguien, ¿no te has preguntado qué sucede en su cabeza? Alam ko lang oh. Alam ko lang oh. Taga-tato lang. Habla español, pendejo. Siempre hay un nuevo amanecer. Mientras Dios te da vida y salud, Hijita, te dije que lo hablaras más fuerte. aprovecha para ser feliz. Brinda una sonrisa. Sé más cariñoso. Ponle alegría. Y si tú sabes dar amor, Habla aprovecha más fuerte para... porque no se te entiende. Ven acá, ven para acá. Por favor, ya se callan, idiotas. Estoy enojada. Y si tú sabes dar amor, aprovecha para ser feliz. Cállate, te dije que te callaras, ven para acá. Ven para acá. ¡Córrela! Cállense porque ya me pusieron de malas. Estúpidos idiotas. Si tú eras el del teléfono y el del autobús, ¿quién jugaba con las luces? Yo mero, el mero culero. Podríamos saludos, Nicho por luz. Así es. Un saludo a los seguidores de la grasa. Sí. Éxito. Dun, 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 dun. His name is John C. Que vaya bien, que les vaya bien, que les vaya bien. No te extrañaré, quédate con él. Que vaya bien, que les vaya bien, que les vaya bien. Tú que más viciosa, ya no lloraré, aunque yo te... ¡Culiao!
Yo no tengo pito. ¡No tienes pito! ¡No tiene pito! What's wrong? I messed up, and now you're gone. This ostrich thinks I'm a lady! Whoa! Sigues con tus programitas del... Ahora sí, no voy a tener piedad. Enviaré a unos amigos a matar. Otros, identificados como miembros del grupo El Caucha, le recriminan haber... Jali, gracias, perros. No fighting. Shakira, Shakira. Never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Ahora voy a entrar en tu mente con mensajes subliminales. ¡Miau! Lamento que vieras esto.
Pope payaso se transformó y nadie más quiso bailar con el que rompió el calzón. Y aquel que me picó fue la de un fatal, fue tan grande mi dolor. Money, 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 motherfucker. Money on my motherfucking mind. This is how you eat a Big Mac, nigga. All around me are familiar faces, worn out places. Can he drive? Can he drive? This kid finna lock himself up. ¿Tienes salchicha? Sí, de pavo o de cerdo. Ah, o sea que no es mujer. Mande. Y mira cómo puedo hacerlo bailar. Sí, ¿qué hay de este otro? No recuerdo haberme hecho este. ¿Puedes hacerlo bailar? Un momento, lo voy a intentar. But along came the Michelin Man, who reminded them the right tire changes. Who reminded them the right tire changes. Two to the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe, and I get more ass than a toilet seat. Three to the one to the three. I met a bad bitch last night on the D. Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy. I've been to the motherfucking mountaintop. Heard motherfuckers talk, seen them drop.